mimawhte bang hang ci thei uh? Kiphatsakna tawh mimawhte in mizawngte zan delh uh a, bawlsia gawpin zawhthawh thu tawh hih gawp uh hi. Kiphatsakin huaiham uh a, Topa nawlkhin in Pasian om lo hi, ci nei lo uh hi. Hamsiatna kam vive pau in zuau nem uh a, mi simmawh in mawh nei lote nangawn sawm nuam ziauziau uh hi. Pasian in bangmah hong ci kenteh, zong hong mu bek kenteh ci uh hi. A lungsim sung uhah ka patau ngei kei ding uh a, a khang a khangin gal ka nei kei ding uh hi, ci lai uh hi. Ahi zongin mazang daupai tawntung uh a, a galte khawng uh zong zawhthawh lel uh hi. Hau semsem uh a, cidamin nuntak nuamsa mahmah lai dep uh hi. Thau in zol engeng uh a, lungkham buaina zong nei se lo uh hi. Thu umte bangin Pasian in tawsat se lo hi. Haina kam vive pau uh a, kiphatsakna khi awkin gamtatna puan bangin silhta le uh daupai veve uh hi. Mi simmawh ta le uh zong zum kongmang ah kihilhna uh kimu lo hi. Zum kongmang kongah a kikilhna uh kimu lo hi. Bang hangin hih bangin nuamsa thei uh hiam? Bang hangin eite Pasian tate Pasian neih loh a, a gamta ngam mahmah lo hanciamna a mawkna suak le kilawm hi. I khialh sunsun ciangin Pasian in hong tawsatin dan hong pia thei lai hi. Bang hangin mimawhte in nuamsa a, midikte in genthei hiam? Late nambat 73, tang 17 pan i sim suksuk ciangin i dot khempeuh Pasian in dawng hi. Mimawhte a khe uh tal ding a, thakhat thu le dipkuathuai takin siamang ding uh hi. Thukhenna a thuak ding uh a mukhol thei lo bek uh hi a, Topa Pasian in amaute thukhen lua ding hi. Thukhen ni hong tung nai lo bek na hi gige hi. Leitungah hauhna nangawn uh pen thupha hi masa zenzen lo hi. Pasian a muhna uh ding uh pan a hauhna in dal ahih manin hamsiatna hi zaw gige hi. Leitunga a hauhna nangawn uh pen thupha hi masa zenzen lo hi. Pasian a muh nading uh pan hauhna in dal ahih manin hamsiatna hi zaw gige hi. Mihaute vantung a lut ding uh sangin kala-oh khat phimvil bangah lut le uh baih zaw ding hi. Mate a lian 19, a neu 24 ah na ci hi. Hau semsem thukhenna ngah semsem zaw lai ding ahih manin mimawhte a hauh uh hangin thupha hi lo a, hamsiatna hi zaw lai hi. Mimawhte a hauh uh hangin thupha hi lo a, hamsiatna hi zaw lai hi. Luke a lian 12, a neu 28.